Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash. Cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello. Bon dia, feliz weekend. Mi ta spera cu bo tin un bon siman, whatever that means to you. Mi ta spera cu bo siman ta productivo, cu e ta contento pa e hendenan cu a traha ayera. Mi ta spera cu, of na mi specify, e hendenan cu a traha ayera den retail. Of cu ta traha for weekend aki den retail. Mi ta spera cu bo por a drumi bon, anto cu bo ta well rested. Anto cu if not, mi ta spera cu bo tin in the coming days un tiki tempo liber pa bo por descansa. Mi sa cu e temporada di fin di aña aki ta hopi dificil pa retail workers. E ta, e ta hopi hende ta shopping, hopi hende ta out and about, pero tambe hopi hende tin emocionnan un tiki halto, anto stress. So mi djis kier a bisa, kudos to you si bo ta trahando den e industria aki, anto keeping it together. Sí, mi kier, mi kier pa boso sa cu I see you. Anto pa tur hende cu ta doing the shopping e weekend aki, pero tambe coming weeks durante fin di aña. Nos ta 25 dia leu di Pasco. Usa e 25 dia nan aki wisely, guys. No warda pa dia 24 of dia 23 pa bay shop boso Christmas gifts nan. Purba di ta consciente anto cora cu e hendenan cu ta den e stores nan ta also doing their job y nan ta haciendo nan best. Anto cu e no ta nan fout si bo planning no a bay bon. Pero mi djis kier a bisa boso esey pasobra mi ta haña importante cu nos ta consciente cu ta hende ta trahando anto cu nos mester ta nice gran. So without further ado mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na Purina, na Total y na La Roche Posay y of course na Culefan pa e espacio. Awe nos bay papia tocante inclusion. Anto mi sa cu ta un palabra hopi grandi pero nos bay papia specificamente con crea oportunidadnan di trabou pa personanan cu diferente condicionnan, diferente capacidadnan ta contribui eigenlijk na no solamente derechonan humano pero tambe na crea un comunidad cu ta mas saludabel, mi ke bisa in the grand context, pasobra cu mi ta kere nos no ta para kieto suficiente na kon importante e ta pa un hende sinti ku e ta kontribuí i kon esaki ta yuda nan tin un sense of purpose, tanto e impakto ku esaki tin riba bida largo, pero tambe eigenlijk na e salud di ful un komunidat, e parti ekonómiko, pero tambe e parti soshal. So we will be talking a little bit about that awe. Anto esaki ta en konekshon tambe ku Dia Mundial di Personanan ku Disabilidat ku lo ta otro siman. Dus e ta in preparation, dus mi kier pa boso por ta e siman ku ta bin aki ta konsiente di esakinan, anto pensa riba e topiko ku nos ta papia di dje awe. So without further ado mi ta bai laga mi guest introdusí su mes. Anto yes, konta nos pokiko ta kinan awe. So Joreen, go ahead. Bon dia, bon dia. Bon dia Carolina, bon dia na bo radioyentenan. Siguramente danki pa e spasio. Mi nomber ta Joreen Lopez, as you mentioned. Mi ta currently team leider na Fundacion Trampolin pa Trabou, caminda cu nos ta para pa personanan cu tin limitacionnan pa nan por drenta mercado laboral. Thank you for that very short introduction. Pero Joreen, por ta por ta pa prome cu nos sigui tin hendenan cu por ta no sa kico Trampolin pa Trabou ta. Por ta bo splica nos un tiki di kico Trampolin pa Trabou ta, kico bo ta haci and we'll go from there. Sí, sigur. Trampolin pa Trabou, e nomber eigenlijk ta stand voor cu bo tin un hub, un bruggetje. Dus e ta pa mensen met beperking. Dus nan tin un beperking, nan tin un limitacion pa por drenta mercado laboral. Dus e ora kico a nos, nos tarea por lo general ta prepara personanan cu tin cierto limitacionnan pero cu toch nan tin abilidad cu nan por traha. Anto. develop e area ei pa asina nan toch por drenta mercado laboral, cual tin hopi beneficio tanto pa e persona mes, pero sigur pa nos comunidad. Ok. Mi ta haña esei hopi importante, dus ku bo a menshoná ku un persona por tin un limitashon, pero no kermen ku e no tin abilidatnan. Anto ku un ròl di boso ta pa discover eigenlijk abilidat ei, anto desaroyá esaki. Jorena, ta un tema ku ku pa esunnan ku ta skucha Cool FM i ta skucha Stima un Autista tambe, nos a yega di papia eigenlijk di e falta di protekshon eigenlijk den nos leinan laboral. Pa locual cu nos ta no solamente proteccion pero tambe adaptacion. Dus ora nos ta papia di reasonable accommodations in the workplace, e ta hopi vag con esaki ta ziet eruit. Con boso ta navega eigenlijk e e sector laboral na Aruba pa boso clientenan cu ta clientenan cu Obviamente boso sa caba cu tin un limitacion, anto cu tin un adaptacion cu boso ta haci van tevoren na momento di e preparacion, pero cu un parti grandi lo mester ta tambe e e con boso ta bay boga pa cu e trabou cu eventualmente nan ta bay na djele tambe ta safe, anto ya ta compronde e e limitacionnan y e abilidadnan. Si, siguramente nos ta focus mas tanto riba low entry level jobs. Dus ku no mester di hopi kalifikashon. I nan bo ta bo ta richt bo mes un tiki mas tambe pasobra e pool ta mas grandi. E pool ta mas grandi i no mester di tanto higher education pa ku esaki. Pero tambe ta gewoon trabounan ku ta monoton. Dus nan no ta kambia. Pasobra prinsipalmente si bo ta papia di un persona ku tin limitashon intelektual, sea e ta autista, e tin ADHD, etcetera. Pero e no por cu mucho cambio. Dus e lo mester ta un trabou cu ta continu, esey ta uno. Pero tambe e otro banda tambe cu kisas e persona no tin un high intellect, dus pero e por traha hopi bon cu su man. Anto e ora bo ta haya tambe e otro e otro banda cu por ta ta un hardineria, un houseman, pa pa duna ehempelnan cu di trabounan caminda cu nos ta para p'e. Den si mi por cuminsa na splica, nos nos fundacion ta ta consisti tambe di dos job coach actualmente, cual ta Hilda Statie y tambe Lionel Rumnit, cu ta basta conoci den den su trabou. Den pusha e ta e ta eigenlijk un dje motornan grandi di loke ta Trampolin pa Trabou pa e ultimo dies añanan di existencia. Anto a base di esey tambe nos ta educa tanto e dunadó di trabou pa ku e limitashon, pero nos tin henter un programa kaminda ku nos tin un activiteitenbegeleider tambe, kaminda ku ta guia e klientenan ku ta drenta e programa, drenta e trayèkt, pa asina nan por ta kompetente pa ku yega na un trabou. Dus e ta e ta go both ways, tanto e awareness i e e intermediate pa cu e dunador di trabou, pero e preparacion di e cliente cu disabilities den e caso aki. Si bo wak bon, un persona cu limitacion manera bo a menciona ya bo sa caba cu e tin un limitacion. Por ehempel, e tin discapacidad visual of e no por comunica bon. Nos no ta focus riba esei. Dus nos ta wak mas bien kiko si e por hasi, anto esei ta loke ku bo ta bai nurture, esei ta loke bo ta bai feed, anto bra bo ta wak manera su superpowers. Anto ora ku bo wak e manera e superpowersnan ei, aunke ta un solo, anto ku e por hasi un trabou ku esei, e nan ta kaminda ku bo ta bai. Anto mi ta kere ku E ta e ròl ku boso tini den e preparashon pero tambe den e intermediashon huntu ku e trabou nobo ta hopi importante pasobra obviamente boso ta hasi e trabou ku boso ta hasi pasobra boso ta kere den esaki anto pero e ta e ta how do you bring that forward kon bo ta transmit e pensamentu i e manera di wak esaki into the labor market kon kon bo ta bai No convince, pero nee mee eigenlijk un traha. Eigenlijk convince. Sí, toch? E ta, e tin, e tin su proceso. Oké. E tin su proceso. Como fundacion nos ta purba di bring out creative ways con toch nos por pone cierto cliente na trabou. Anto mi por bisa kudos na na Lionel Ramnit pa cu esaki. He's very creative den e banda ey. Con pa, con pa adapta. Pero tambe gewoon por lo general den e parti di e convincing ta mas bien kico ta e impact cu e organisacion lo tin no solamente pa e cliente pero gewoon e comunidad. Anto ora cu bo crea esey, ora bo cambia e mindset ey, e ora bo ta bisa, "Hey, why don't we give this person a job?" Pa duna un ehempel, ban bisa bo tin un bakery, right? Bo tin un bakery, anto bra kisas tin algo hopi chikito cu un di bo pastry chef nan mester dura 30 of 40 minuut di su dia djis por ta pa pone algun puntjes. Pero si bo hire un di nos clientenan, e por haci esey, bo pastry chef por haci cosnan un tiki mas complicated y asina e ta rindi e dia. Dus asina ey ongeveer nos ta drenta e mercado mas o menos. Dor di haña eigenlijk e buraconan cu por ta hende no ni sa cu tini cu boso lo por fill cu of boso clientenan. Kisas bo sa mane e ta un na papiamento bo ta bisa e ta trabounan cu ta tene man. Anto e ora ey laga nos haci e. Nos ta ease e ora ey e workload di loke cu ta nan higher demanding workers. Awo, mi tin un pregunta, Joreen. Obviamente, boso ta kere den esaki y boso ta traha cu boso clientenan. Mi yega scucha hopi biaha of mi ta ora cu mi wak, por ehempel, cu na un lugar tin un persona cu limitacion ta trahando of algo asina, nos tin e tendencia pa bisa mane, "Ah, that is so nice," manera un cos cu e no ta un derecho cu nan tini pa desaroya nan mes anto pa por yega na un trabou. Con boso ta ervaar esaki y por ta den e ultimo añanan tambe di Trampolin pa Trabou cu boso ta bisa, ok, con boso ta bay pusha cu it's not a favor, pero cu, manera bo ta bisa, no, cu ta un mutually beneficial situation? Con boso mes ta ervaar e cultura sobre, ja, mi personal experience ta mi personal experience, pero mi ke sa con boso ta ervaar esaki. Sigur cu si. Hopi bia ora cu nos ta toca e palabra, manera pa menciona den e startup, inclusion ta un palabra hopi grandi. Anto kico nos ta pensa hopi bes ta manera, basa si mi djis busca un persona cu limitacion, laga sinti nan, and I'm being part of the inclusion. Just because I want to be nice about it. Of bosa, Looks good. Out of pity. Anto, esey ta un cos cu nos ta bisa, no. E persona aki por hopi mas cu even bo ta pensa. Anto e ora ey bo ta bay nurture un inclusive community. Pasobra e ora bo ta bisa, no, mi ta bay trata e persona aki. Y mayoria bes, un persona cu limitacion kier cu bo trate mescos cu bo lo trata tur di nan, claro, teniendo cuenta na su limitacion, obviamente, pero gewoon e parti e kier ta bij, e kier ta parti di e comunidad. Y aki nan ta bin den nos proyecto nobo cu ta One of a Kind Café. Caminda cu One of a Kind Café ta un proyecto cu nan ta tin den pipeline hopi aña caba den diferente manera nan ta kier a presenta padilanti. Mi mes a join e team recientemente e aña aki na juni. Anto ora cu mi a haya esaki riba mesa, I was like, Why didn't we do it yet?" Anto einan e proceso nan echt a cana. Anto un di e intencion di One of a Kind Café ta pa foster e inclusive community. Caminda cu bo por bay un lugar y bo por wordo sirbi door di persona cu limitacion, pero tambe cos cu si bo drenta cualkier otro café. No tin juist diferencia. Anto einan esey ta e conexion cu nos ke crea cu e pueblo di Aruba den e caso aki, pa nan no mester sinti pica, pero al contrario, bisa, "Wow, nan tambe por haci manera normal." Anto mm kisas ora nan sali di nan, nan por bay un otro camino y topa un otro persona cu limitacion, anto bisa, no, pero they can do it, they can do it well. Anto, con so, bo a start e proceso, anto, manera bo a menciona, algo ta den pipeline algun tempo caba, pero bo a dicidi, ok, nos bay echt go for it, anto make it happen. Anto awor aki, tin 2 luna, mas o menos, Si, in oktober tabata e official startup day. Anto, con bo a ervaar so far? Kico ta e, por ta e most surprising reactions cu bo a haya di hendenan? E ta cu hendenan ta super accepting, anto el a sinti manera normal di biaha, does it impact people? Kico bo ta bezig ta ervaar? E ta warming. E ta hopi warming. Mi por cuminsa na bisa, prome cu mi bay na e parti di E sociedad. Mi ke wak mas bien e impact cu tabata tin riba nos clientenan. Den nos den nos trayecto nos tin e parti di instroom, dus caminda cu nan ta drenta nos ta wak mas o menos kico nan por caba, kico nan nan sa. Anto e ora nan ta bay e doorstroom. Den e doorstroom nan ta cuminsa bay stage carrousellen pa dos siman of nan por drenta tambe depende na ki nivel nan ta, nan por drenta den un individuele stage. Anto asina den e proceso ei nos ta wak con e development ta di e cliente. Kico ta pasa ora cu bo ta caba henter e doorstroom pero e persona no a bay uitstroom dus e no a logra haya un trabou of nos no a logra plaatse. Tin ta keda un gap, ta keda un vangnet einan. Einan ta caminda One of a Kind Café ta bin aden. Dus One of a Kind Café eigenlijk ta Personanan ku limitashon ku a pasa e trayekto kaba, ku a bai sierto karuselnan kaba, pero pa un òf otro motibu, motibunan ta varia masha hopi mes, nan no ta juist na un job as it is, pero nan ta na un job bou di nos begeleiding. Dus e ora ei kisas e falta algun shaping up, e falta algun struktura, e falta algun self confidence, etcetera. Dus of algun comunicatie, you name it. Anto e ora ei nos ta tomele under our wing, anto nos ta caba di shape it up. Anto kisas e bedoeling ta cu despues di traha kisas un tempo na One of a Kind Cafe, nan lo por bay den un trabou tambe afo for di nos, pero kedando bou di nos begeleiding. Anto e ora ei, pakico mi a splica tur esaki? Pasobra e personanan cu nos a kies pa ta den One of a Kind Cafe ta personanan cu falta algun di e motibonan ku bo a menshoná. Pasobra kiko ta bunita, Carolina, ku bo ta wak nan open up like a butterfly. Anto Pasobra nan ta den un environment ku ta developing e skill ei. Anto mi ta kere ku e ta e ta difícil pa den bijvoorbeeld e carouselnan. Of course manera bo ta bisa tin hendenan ku ta develop mas lihé ku otro. Pero tin tin cos cu ta tuma tempo, anto dor di a crea espacio unda cu e tempo ey por pasa, nada no por compara e real life experience ey. Dus cu nan ta bisa ta echt mak mee on a longer term cliente, diferente scenariosnan cu por bin dilanti, pasobra esey ta tambe, no? Mi ta kere trabou ta bin cu diferente scenarios. Ta bin cu hopi cos, dus they can get overwhelmed. Nan por, ya, por ta nan ta bin for di cas cu algun stress. Dus aunke ku nos ta teach nan e parti di handle nan emotional stress, pero e ta Nos ta hende, nos ta hende, si. Korekto. Anto e ora esei ta e bunita no solamente pa ku e personanan pafó, pero ku bo ta wak e promé promé den bo mesun klientenan. Bo ta wak nan progreso, bo ta wak nan development di e banda ei. Anto e ora bo ta bai na e parti di acceptance. Bunita. Bunita caminda cu bo ta wak cu hendenan ta bin, nan tin pasenshi pasobra mi ta kere esey ta hopi importante. Bo ta biniendo un luga cu e no ta un fast food, e no ta djis un take out, e ta echt un luga cu bo ta bin experencia kico ta wordo sirbi, wordo atendi door di personanan cu limitacion. Y tur e cosnan cu tambe nos ta traha cu nos ta provide Den den e One of a Kind Café tambe ta wòrdu trahá den nos sentro, kaminda ku inderdat nos tin algun volunteers, algun kliente tambe ta yudando einan. Dus e ta un continuous cycle ku nos ta purba di di provee tambe. Anto bo ta bisa bijvoorbeeld hendenan ta bin ku pasiensha. Mi ta kere tambe e e por ta un oportunidat pa hendenan reconnect back den e sentido cu mi ta sinti nos ta nos ta biba den un mundo cu tur cos ta productivity no anto mas y mas tambe mas lihe cu bo por haci algo anto mas lihe cu bo por haña algo regel algo the better anto of course pa hopi cos esaki ta e caso by all means pero e idea tambe cu Cosnan cu eigenlijk nos ta suppose di enjoy a bira tambe asina, no? Y mi no ke, mi no ke throw shade riba yun coffee drive thru ni No, nada. no, That no, is pasobra not ami mes ta pasa den. Sí, p'esei, that is not what I am saying, pasobra mi ta kere tur cos tin su, su Tin su momento. momento, tin su Juist. momento. Pero mi ta kere sí cu nos, nos por ta, ta. moving away di e sinta enjoy un coffee sin sinti rushed, right? Anto sinta come un Y no lunch solamente sin wak esey, oloshi. Sí, no solamente esey, pero tambe gewoon e human aspect that people can do errors, people can make mistakes. Dus prome cu mi tabata na Trampolin pa Trabou, mi a traha basically a decade den loke ta restaurant management. Ne, sí, mi kier puntra bo un tiki di e switch, what that was like, but good segue, so go ahead, go ahead. Dus door di esey tambe mi tabata manera, okay, how can I adapt loke cu ta e real world di food and beverage in this case, con nos por cambia esaki, anto gewoon adapte pa persona cu limitacion tambe por ta inclusive den djele. Dus One of a Kind no ta solamente pa e development di e cliente, e ta e experience, e human experience tanto di esunnan cu ta bin bishita pa nan por sinti esey, pero un modelo, un platform pa otro bedrijvennan, otro organisatie nan por wak con nan por adapta nan structura, con nan ta teach, con nan ta siña nan, con nan ta adapta nan software systems, etcetera, etcetera, pa nan tambe por tin un persona cu limitacion por haci e trabou. I can fill you in. Den e caso di nos mesanan, normalmente den un restaurant bo ta haya table numbers. Anos tin table symbols, cual ta e simbolnan basico cu ta circulo, curason, strea, triangulo y tambe mesa luna. Dus, anterior aki bo ta haya ta cu nan por herken e e simbolnan aki, anto ora nan ta bay hiba e cuminda na e mesa especifico. Nos coffee machine banda di tin names e tin color coding tambe den djele. Nos tin un structura, nos tin un software system caminda cu e e developersnan di e software a logra ponele cu e tin pictures tambe den esaki. Dus eventueel nan tambe por haci tur e trabounan. Dus esaki nan ta djis algun, bo por bisa, switches super chikito, super simple cu un cafe por haci y asina un persona cu limitacion por traha flawlessly. Anto atrobe bayendo bek na kico bo goal ta como compania, pasobra mi ta kere cu esey tambe ta algo cu por ta nos mester para keto na djele, no? E no ta cu bo ta bay hire hende djis pa nan nan tey, anto pa bo por bisa cu bo ta complying to something. I mean, Aruba nos no tin e leynan ey, pero bo no Ainda. kier Pero ainda, nos no juist. kier. Exactly. Nos ta abogando pa esaki. Exactly. Y diferente organisacionnan ta abogando pa esaki, so mi ta kere cu nos ta bay yega na djele indeed. Pero locual cu bo no kier ta cu ora cu e ley yega cu e ta bira esey, bo kier cu bo a haci e voorwerk cu hende ta actually tumele manera algo cu epale nos ta bay genuinely traha riba esaki, right? Anto mi ta kere un parti hopi grandi ta e introspection tambe cu por ta companianan tini of no tin tin ora cu kico ta bo model, right? Anto ta consciente di esey pasobra mi ta sinti esey tambe tin ora por ta ta stroba. Si bo model ta pa pa bo café, bo restaurant ta un experience, anto eri kico bo ta bay value? Bo ta bay value experience of bo ta bay value Monetary. Aha, y tempo lihe, right? Anto mi ta kere ta e consciente ey por yuda bo tambe open up pasobra si bo si bo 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 goal ta pa provide un experience, pa tin human interaction, etc. Anto eri probably bo lo por ta un hopi bon match pa hire un persona cu un limitacion pa, por ehempel, traha cu cliente, right? Pero si bo goal ta pa ta getting people in and out as quickly as possible, anto eri no kier men cu bo no por hire nan, pero maybe den un different role pa evita tambe cu no ta bay tin un match. Anto mi ta sinti tin ora nos tin falta di esey tambe, no? E understanding kico bo mes como compania kier, anto haña e ori kico ta the best match possible. Ami ta mi ta wak mas bien un parti di un fear. Dus nos tin echt e cultura di miedo di hire un persona anto feel like you're getting stuck with that person. Anto mi ta kere tur cos ta cuminsa di eynan. Anto ora kico ta pasa ta dor cu ya nos tin e cultura ey caba present, un persona cu limitacion tin e ora ey menos chance cu un persona cu no tin e limitacion en cuestion. Pero kico a nos ta por haci ta nos ta bisa no, nos ta mustra bo e persona aki su attendance, su presencia, su motivatie, con e ta move. Anto bo ta bisa. Ok, why should I be afraid? Dikon mi lo mester tin miedu di hire un persona ku limitashon? Pasobra ora ku bo wak nan presentielijst òf algu asina, nan ta mas aktivo ku un persona en kueshon sin limitashon. Pasobra nan ta value. Nan ta value e oportunidat ku bo ta duna nan. Nan ta haña e self-worth. Nan ta sinti, hey, mi ta aktivo, mi ta parti di algu, anto kere mi. Si nan tin 20% pa duna, nan ta bai duna full e 20% ei na bo kompania. Nan ta bai ta loyal, nan ta bai ta present. Anto, tresiendo eseinan padilanti, nos por kambia e kultura ku organisasiesnan tin, ku nan tin miedu di get stuck with a person, ku tòg nan por bisa, hey, mi ta duna e persona aki oportunidat, paso aunke ku e keda kisas pa bida largu serka mi, e lo ta un asset pa mi kompania. Sí. Anto mi ta haña hopi nice ku bo a menshoná esei pasobra ku mi ta kere ku e ta bai bèk na ora nos a papia di nos leinan laboral ku tin hopi gapsnan den djele, ku no tin hopi flexibility tampoko, no? Flexibility in the sense ku bo por tin diferente formanan di ta vast, tanto diferente formanan, right, di ta un, sí, un empleado fiho sin ku bo ta traha 40, 45 ora pa siman, right? Anto mi ta kere ku e miedu ei ta realistic in the context ei ku e leinan por ta hinká den otro, pero manera bo ta menshoná por ta esei mará tambe ku false, basa, of manera false ideas, misconceptions nan eigenlijk ku nan ta pensa ku por ta, ah, un hende ku limitashon tin a lot of bad days, anto nan ta bai ta malo masha hopi mes. Which, on the contrary, we have, nos tin actually prueba di mustra full lo kontrario. Anto ora ku i nos ta bai poko poko. Dus dor di esei tambe nos trabounan komo coaching tanto pa e bedrijf, pero tambe pa nos klientenan being present. Una bes ku un kliente ta traha por medio di Trampolin pa Trabou, e ta keda pa semper. Unless ku e bisa bo sa mi no mester di boso mas, which doesn't happen. Pero you never know. Pero nos tin e commitment ei komo fundashon di tòg keda guia e persona den su trayekto. Sea ku e ta trahando kaba, nos ta hasi job site visits, nos ta on call. Básikamente, si algu mester sosodé, si mester di un intermediashon, etcetera, etcetera, kual tambe sa pasa. Anto e ora ei kiko bo ta bai evitá? Ku no tin tantu downs. Òf si tin un down, nos ta bai wak kiko ta e problema, nos ta intermediá i e persona ta go back to work. Òf si mester kambia su área, kisas e organisashon a kambia algun struktura òf a kambia e work environment, nos klientenan por ta mas lihé afektá den kambionan asina ku un persona sin limitashon. Pero awor aki tambe mi ke wak e parti ku nos ta wak a persona ku limitashon pasobra bo a nase asina. Nos mester tene kuenta ku kisas algu a sosodé ora ku ya ku bo ta un profeshonal. Bo ta bai tin mester di ayudo. Anto einan Trampolin pa Trabou tambe t'ei. Dus nos ta asina tòg na un nivel ku nos ta cater tambe pa personanan ku pa un òf otro motibu a develop un limitashon, anto bra nos ta asesorá e persona aki tambe. Dus e ta hopi variá, e ta hopi variá. Anto mi ta kere ku e ta algu ku mi sa touch mas den mi programa, pero ku nos tin ku ègt para kietu na djele, ku tin hopi kos ku por pone ku esei ta e situashon. Siman pasá mes, por ehèmpel, mi tabatin Fundashon Diabetes kinanan, anto esei ta un di e gesprekennan ku nos a tin, right? Personanan ku, por ehèmpel, por ta ta pèrdè nan bista òf I nos tin. Exactly, right? Anto ku bida no ta kaba. Bida no ta stop tampoko, right? E ta, pero e por pone si ku si bo ta pèrdè tur kos as you know it, sowieso bo ta pèrdè algu grandi kaba ku ta bo bista, right? E ta huge. Si e ta hopi diferente si bo a nase sin djele i versus ku bo tin ku bai siña function. Full di nobo pasobra bo a lose un ability, right? Anto esey caba ta asina grandi riba un persona, e ta un adjustment asina grandi, anto riba riba dje bo ta worde bisa na modo di bisa of bo ta sinti cu bo no tin yun oportunidad mas pa contribui di un otro forma, e ta e ta add na e e e sentimiento cu e persona ta ta haya obviamente cu mi no ta sirbi mas, mi no ta worthy, mi no ta belong, anto mi ta kere Jorene esey ta algo cu mas. Hende tin ku para kieto na djele ku e no ta pasobra ku bo mes tin un limitashon òf bo tin un yu ku limitashon ku bo tin ku wòri over di e kosnan aki, pero pasobra ku nos tin ku para kieto ku e ta mustra e por mustra asina diferente i e por ta e produkto di asina hopi diferente kousa ku dor di krea un komunidat ku ta tin e kosnan aki in place, tin e oportunidatnan aki in place, tin e programnan aki in place, nos ta sigurá ku hopefully nunka bo mester pasa dor di djele, pero ku si abo mester pasa dor di djele òf un otro persona, juist ku nan ta in place, anto ku bida no ta stòp, right? Pasobra esei mi ta kere tambe ta. I tambe tin te maken ku nos kultura, manera bo ta bisa e kultura di miedu etcetera, ta ku nos ta wak eigenlijk un limitashon ku por ta ta bin later in life manera ku bida a kaba. Anto esei ta algu tambe bijvoorbeeld ku Fundashon Diabetes nos a yega di papia, pero mi yega tin Favi tambe presente ku e grief process ta loke asina diferente anto ta has te do ku ki mentalidat e hende tini. Anto ku tin hende ku ainda ta karga ku Ora algo grave asina pasa, bo ta scuch'el, right? Tin hende cu ta bisa, ah, si mi mester haña un accidente auto perde mi pianan, por ehempel, mi no kier biba mas, right? Anto it's a very. E ta un harsh thing to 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 think, Sí. to to manifest Aha. den e caso aki. Corecto. Anto, cu mi ta comprende. E e mentalidad di un esey ta bin pasobra cu nos ta biba den un mundo cu nos ta value production asina hopi y cu nos ta value cierto abilidadnan mas cu otro. Pero e ta e ta parti di e e mindset change cu bo ta bisa cu you can continue life anto por wak-e anto mi ta kere esey ta un contribucion tambe por ta indirecto cu companianan por tin na djele soiso one one of a kind cafe pero cualkier otro compania cu ta hire un persona cu limitacion bo ta contribui na cambia e mentalidad cu bida lo caba si bo mester Si tin bo un mester tin un limitacion. Aha. Den e caso aki testimonials ta hopi importante. Pasobra a base di esey hende por wak mane hey pero I can relate. Anto mi ta kere hopi den crea awareness, den splica, den duna options mane mi ta bisa. Si mi por share cu bo recientemente tambe na october nos lo ta tin nos prome fundraiser three course dinner caminda cu nos clientenan tur, mayoria di nan anto cu ta trahando caba of cu ta den e programa, nan ta esunnan cu a sirbi tur e persona, tur e invitadonan pa e nochi aki. Nos a papiando di 75 invitado. Nos cushina ta loke cu a prepara tur loke ta e cuminda, etcetera, dus tur a yuda. Pero riba e anochi aki tambe nos a presenta cinco success stories. Den e cinco success stories aki bo tabata tin Lisa Petronia cu ta un juffrouw cu tin discapacidad visual pero ta actualmente trahando den un cushina. Things that you don't really imagine. E por, bo por. Anto e ora ei, anto e ora ei cu esey mi ta bisa cu nan ta storianan impactante pa bo bisa, hey, pero si mi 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 por wak, that means I can work. So si un persona cu no por wak si por traha y si por traha den un cushina, y mi ta papia na un cushina di high high operations, dus. She has also been here, dus. Si, si, dus e ora ta ta conan cu nos a trece padilanti, dilanti di dilanti di e e invitadonan e anochi ei, bo sa ta bisa esei ta ta djis un dje storianan, pero ku mi ta kere ta tòg habri wowo di otro hendenan ku het kan wèl, e por. Anto e ora ei tambe no solamente pa e kliente, pasobra hopi bes e kliente ke traha, hopi bes e kliente e kier bai dilanti, e ta nan ta binse kaminda, nan ta bisa, Juffrouw, Mi tin hopi gana di traha. E vrouw, mi tin hopi gana di traha. Kos ku bo no ta skucha zomaar di di un persona, right? Anto mi ta haña yamber pasobra mi ta bisa si e bedrijvennan ta mas un tiki mas habrí pa at least duna nan oportunidat pa stage òf duna nan oportunidat bo sa pa train un tiki, nan por wak, hey. Kisas, inderdaad, mi mi por tuma nan vast na trabou. Pero nos tin hopi pasenshi pa ku e proseso. Nos ta duna hopi di nos banda pa e parti di prepará e kliente pa ku esaki. Pero at the same time tambe, manera mi a menshoná kaba, traha huntu ku e bedrijf. Anto bin ku creative options. Mi por menshoná si nos ta hopi agradesido pa esunnan di e añanan kaba ku sí tabata yuda, ku sí a kere den e proseso sin wak e resultado. Pasobra awor ke nos ta wak 10 years later, nos ta wak resultado di esaki. Pero esunnan den aña 1, aña 2, aña 3 ku no ta sa, nan no ta Tur ta komprendé. figure it out huntu. Aha. Pero awor aki bo ta bisa mani danki na nan ku a yuda nos krea e foundation pa esaki. Mi por bisa ku e final di aña aki nos ta hañando hopi reakshon, hopi interes. Dus hopi interes pa ku nos por bai duna presentashonnan, splika un tiki mas. Anto pasobra mane mi menshoná bo na banda, hopi bes ora hendenan ta tende di Trampolin pa Trabou, nan ta pensa ku e ta un uitzendbureau, ku e ta un uitzendkracht di persona ku limitashon. No, nos ta un un programa, un trayekto kaminda ku nos ta develop e klientenan aki pa nan por drenta e merkado laboral. I tambe tin e commitment ku nos ta keda ku e kompania, nos ta keda e bemiddelaar pa ku e kliente aki. Dus nos ta asina sigur di loke ku nos ta hasi ku nos ta keda einan tambe huntu ku e kliente durante full su trayektoria. Tambe ke por ta esei un miedo hopi grandi ku kompanianan tin, no? Manera bo bisa sowieso ku nan ta bai, nan ta sinti ku nan ta bai keda mará por ta ku hende forever, pero mas ku por ta keda mará ku e hende ta ku por ta nan ta sinti ami no tin por ta e hendenan in house ku lo por. Anto mi ta kere sowieso bo ta siña ku tempu, pero ku e knowing ku bo ta bai tin un organisashon ku bo por reach out na djele, sa ku bo por pidi nan pa ayudo, pa kontribuí, right? Mi ta kere ta algu ku por trese asina hopi alivio na yuda kita e miedo ei, pasobra ku hopefully bo ta hasi uso di esei tambe, right? Anto no ku momento ku un situashon presentá bo ta manera, "Ah, I knew it," anto bo sa ku bo ta bai discard the person, pero ku bo sa ku e ta logisch, bo ta traha ku hende, anto ku situashonnan lo presentá, anto ku it's okay si por ta bo in-house HR, whatever, no tin specific knowledge ora nos a papia di traha ku Persona ku hende ku limitashon. Limitashon. Yes. Juist, Nos pues no esei tin ta. Nos no tin job coaches nan na Aruba ku ta specialisá den persona ku limitashon. We can proudly say we do have ku tin eksperensia, tin trayektoria, ku a traha na Hulanda, ku ta trese esaki na Aruba tambe. Dus no ta djis ban pensa algu, ban wak esaki. Pero tambe tendiendo bo papia, mi ta bai bek riba e parti di ku den e era nobo ku nos ta bayendo, e palabra empatia ta kasi non-existing. No solamente pa persona ku limitashon, pero por lo general. Anto mi ta kere e parti di empathy ta hopi importante, spesialmente si bo ke krea un komunidat inklusivo. That means you need to have empathy ku whatever e persona ta lidiando kuné, whatever ku e persona ta bai. Anto asina ei bo ta foster tiki tiki e ora e persona ku limitashon no ta bai sinti ku e tin un limitashon. Nos tin aktualmente un di nos klientenan ta trahando na un di hotelnan grandi tambe. Anto su feedback tabata ta, "I feel home." Mi ta sinti na kas. Anto e ora kiko ta pasa ta ku na e ta el a nan a bras'é, mi a bisa asina bon den su trabou, nan no a baby e. Dus esei tambe mi ke para ketu rato. Nos personanan ku limitashon nan no mester wòrdu gespoild. Nan no mester wòrdu gebaby, no. Just be specific den e task. Kisas en bes di ku bo ta dun'é cinco task pa dia, bo ta lag'é kaba uno, e ta report, e ta kaba e di dos, e ta report i na final di dia el a hasi tur e cinconan. Pero just en bes di bo a dun'é tur cinco den one shot, bo a dun'é, bo a break it off. Anto trahando asina ei nos ta yega hopi mas leu. Ku tur trahadó eigenlijk. Sí, anto e no baby, anto no spoil tambe ta bai bek na ku bo ta realisá ku e persona bo dilanti no ta diferente ku un otro persona. E tin diferensianan, pero e no mester wòrdu tratá diferente. Aha, anto esei tambe ta un realization, no? E ta ku mi ta skucha bijvoorbeeld tin ora nan ta papia di adultonan ku limitashon, nan ta bisa: "Ah, e mucha." Anto mi ta pensa: "That's a whole adult." Manera, it's not a kid, bo sa? Pero e ta e mentalidat ei. Anto mi ta kere ta kuminsá na sowieso empatia i respet eigenlijk pa kada persona. Anto ku realizing ku e persona ta un persona kompleto riba su mes, ku su limitashonnan, it's a whole person. Anto ku sí, ku nan ta meresé oportunidatnan. Anto mi ta kere tambe tin hopi pa siña pa hasi un work environment overall mas ameno. Mi a siña den tempu ora ku, por ehèmpel, pa autismo specifically, ku mi ta hasi hopi awareness of, ja, neurodevelopmental disorders riba small adaptations den edukashon, por ehèmpel, pero den zorg, na trabou, etc., ku mi ta hari kon lihé eigenlijk ora bo ta duna un presentashon asina, bo tin trahadónan ta manera: "Ah, pero esei lo ta nice, bèrdat?" Bo sa 5 nan tin manera un limitashon òf algu asina, tin ora nos no ta para ketu na ku hasi adaptations nan, anto reasonable accommodations no ta bai benefit e persona ei so, pero ku por benefit full un organisashon den traha den diferente forma ku lo benefisiá diferente hende. Anto mi ta kere ku esei por ta un wens ku nos no ta para ketu na djele. Anto ku it's maybe a missed opportunity ku nos no ta figuring out different ways of doing the things that we already do. Anto, i nada kaminda ku mi ke yega pasobra kiko ta pasa ta nos ta un isla. Dus mi ta pa mi ta super duidelijk ku nos ta traha hopi ku standards nan internashonal, nos ta copy organizational charts, etc., etc. Nos no ta tene kuenta ku nos ta biba na un isla. Anto, einan hopi bes ku e ta bira manera difísil pa nos por komprondé: "No, pero ta asina e kos aki ta. Asina ku corporate a mand'é, asina ku e nos ta." No, nos tin ku adaptá. Anto, ora ku nos adaptá, e ora bo ta bai wak, mi no ta bai adaptá solamente pa e persona ku limitashon, pero pa full mi organisashon. P'esei m'a duna e voorbeeld di 5 task, pero si bo tene uno uno, bo ta yega mesun leu, pasobra bo ta tuma e mesun oranan di dia, but just ba break it off. Pero, hopi bes, ta lider di un kompania, we don't want to do that extra work. Nos no ke hasi esei, pasobra di ariba, el a bin asina, asina ku e ta, asina e tin ku wòrdu hasi. No, break it off. Break it off segun ku bo trahadó. Anto ora esei tambe mi ta gusta teach organizations pa kon si e por. Kon si e por. Pa mi bai back na One of a Kind Café, nos a hasi henter un proyekto di training. Dus un work training, kos ku kisas na un restaurant lo a dura mi 10 dia di training, pa ku nan, segun el a bai manera, un 20 dia, un 18 dia di training. Pasobra bo tin ku tene kuenta ku nan kapasidat, nan retenshon di informashon, bai back, rollenspel, etc., etc., get their confidence, etc., bai bin back, nan attention span. Anto, den kaso aki, no sa ku e persona tin limitashon, pero hopi bes den un organisashon, tin un persona ku ta neurodivergent òf algu asina. I bo no sa. I bo no sa. Bo no sa, pero bo a duna e informashon, hoping ku tur hende a komprondé, pero bo no a bai back. Anto, "Hey, did you understand this task? How can I help you?" Anto, einan tambe e parti di empathy. Ku we're losing that empathy, paso nos ta expect di just skibi algu riba papel and then bo tin ku bai hasié. Dus, e no ta muchu diferensia entre traha ku persona ku limitashon, ku eigenlijk kon nos suppose di traha ku hende. Sí. Kon nos suppose di duna orders, kon nos suppose di liderá eigenlijk e team and get the team to do the things that you want them to do. Pa bo haya e results nan ku bo ke. Mi ta hopi contento cu bo a menciona esey. Anto, hopefully, basa mas y mas companianan ta wak e balor den esaki. Anto no cu nos mester warda cu e ta un obligacion di ley. Mi ta sigur cu basa ora algo ta zover, esey lo ta e caso pa algun compania, pero cu nos por mantene nos human essence, anto cu nos no ta bay asina leu den nos productivity bubble, unda cu nos ta bay value esey mas cu hende. Mas cu hende, si. Anto, si, mi ta kere sowieso e One of a Kind Café ta un oportunidad pa hende por experiencia esey, anto hopefully get inspired tambe pasobra. Sigur, y e nomber ta papia pa su mes, no? One of a Kind, e ta bini door cu eigenlijk nos tur ta unico. Nos tur ta unico, nos ta un creacion riba nos mes. Nos tin balor, nos tin un propósito, nos, nos, we're here for a reason. Anto hopi bes, being, dus poniendo mi mes den zapato di un persona ku limitashon, hopi bes nos no ta komprondé esei. Nos no ta komprondé pasobra nos ta wak kosnan ku visualmente ta diferente na otronan. Pero ora ku bo bai bèk anto bo trata ku nan anto bisa, no, bo tambe ta krea pa un rason, bo tambe tin balor mesun ku ku e otro. Anto esei ta loke ku bo ke nurture, right? Si mi por para ketu riba nos logo, nos a brainstorm un tiki riba e logo i a bin bei e ora e vingerprint. Kada un nos vingerprint ta unique. Dus e vingerprint ei ta loke ku ta hasi bo úniko. Dus ei tambe ta bai bèk na e parti di bo ta un kreashon úniko i bo tin, bo meresé e rèspèt. Bo tambe tin derecho, bo ta parti di komunidat. Oké, dus no laga ningun otro persona laga bo sinti ménos, laga bo sinti apart. Paso, manera nos ta menshoná, ansi nos tin e grupo akinan, anto nos tin e grupo ku limitashon. No. Nos tin e grupo akinan. Anto den e grupo akinan tin algun persona ku tin sierto limitashon. Òf manera mi ta nara, tin sierto superpowers. Paso kisas nan ta bisa kosnan ku abo no ta kapas di bisa. Ma gusta e mhm ei pasobra nan ta, si mi por konta bo, mi a yega einan, pero mi ta djis konta pasobra mi ta asina pret. Ma mi a bisa un di nan, ey bo sa drecha bo uniform, bo sa juffrouw ta fastioso. Anto bo sa mi a bis'e it's okay. Anto mi a kana bai, pero mi ta bisa cuanto bes nos ke bisa nos hefe, nos ke bisa nos manager Cu bo ta fastioso. Fastioso. Pero and it was so nice. Sí. Anto si nos por comprende Sin cu ta un personal attack, sin cu tin malice atras. Pero si bo bai haci na trabou, no instantemente bo haña un bo haña un warning, right? Pero si nos djis comprende cu den nos team, aunke cu nan no tin e label of e stickertje, nos comprende cu hey, tin persona cu ta neurodivergent, nan ta bai behave un poco diferente, bo ta bai bo ta bai ta un tiki mas como lider, un tiki mas rustig. Mane, let's work on it, let's see how we can help. Anto esey ta falta, esey ta falta hopi bes tambe, pero mi ta positief. Mi ta hopi, mi ta hopi positief cu e cambionan, cambionan lo bin. Anto mi ta believe tambe cu e cambionan ta bin cu examples. Anto esey ta loke Trampolin pa Trabou kier haci. No solamente conta e success stories, no solamente traha como bemiddelaar, pero gewoon being the example. Ta e ehempel di un organisatie cu ta fun, pero cu ta serio, cu ta trece productividad, pero cu tambe tin empatia. Dus e condicionnan aki, anto usa esey e ora como voorbeeld pa otro organisaties, how they can do it. Dus, y traha den colaboracion. Pasobra mi ta kere cu na Aruba, ya mi ta biba na Aruba, mi a nace na Aruba, dus mi ta kere cu nos ta hopi op ons eentje, pero ora cu nos comprende cu together we stand better, nos ta nos ta traha hopi hunto, nos ta colabora un tiki mas, nos por crea mas resultado. Dus den e caso aki, dor di esey, ora cu nos a pensa riba ki koffie nos ta bay usa pa e café, pasobra nos lo kier pa e ta unique, nos a acerca Kunuku Coffee Roasters cu e e gran proposito ta pa tin un colaboracion, un colaboracion. Anto e ora ei nan a full accept, nan a embrace e idea ku awor aki nan ta roast nos coffee blend anto ku ta unique. Nan mes a crea esaki. E tabata full un proceso di tasting. Anto e ora ku nos tin nos propio coffee den One of a Kind Cafe ku ta yama One of a Kind. That is so nice. Si. Dus esaki ta available pa cumpra tambe na na e cafe obviamente. Bo tin latte, bo tin frozen drinks. Pero si bo kier cumpra e paki di coffee tambe, mas cu claro e fondonan ta bay bek pa pa cu e fundacion. Dus pero bo por cumpra bo paki di bonchi tambe cu bo por enjoy na cas of bo por duna un regalo. Dus ya, sneak peek, nos ta bay traha algun gift sets nan siguramente pa final di aña caminda cu nos clientenan den nos sociale werkplaats cu ta Inspiring Hands nan lo traha riba algun gift sets nan tambe pa cu fin di aña. Wow, ok, mi ta hopi contento pa scucha esaki pasobra sowieso bo a menciona colaboracion pero tambe e e cu it lives beyond e cafe, right? Anto cu bo por share esey anto cu hopefully esey por ta un conversation starter with people. So thank you for sharing that. Jereen, mi ta wak e ora mi ke puntra bo pa e hendenan cu no sa unda One of a Kind Cafe ta situa, unda nan por haña boso, kiko ta boso hours nan, anto kiko nan por verwacht. Bos tin kuminda, bos tin breakfast, lunch, what do you have? Sigur ku si. Nos tin, nos ta na MFA Paradera aktualmente. E ta habrí di shete ora i mei pa dos ora i mei, djaluna pa djabièrnè. Ya, e ta un gebou di gobièrnu, dus e ora ei ta djaluna pa djabièrnè. Nos ta kuminsá mainta ku snacks, ke men loke ta pastechi, Kroket, pero tambe pan y wrapsnan tambe nos ta traha full durante dia. Parti merdia despues di djes un ora y mei bo ta bay haya lunch. Nos tin daily lunch, pasobra dor cu na nos cushina na Trampolin pa Trabao nos ta cushina tur dia den nos cafetaria. Dus bo por haya bo lunch pa 15 florin so, sea pa take out of bo por come eynan. Mas cu claro nos tin social media. Loke ku ta Instagram, bo ta haña One of a Kind Café i riba nos Facebook bo por lo haña informashon na Trampolin pa Trabou ku ta nos Facebook page i nan tambe nos ta duna mas informashon kon pa kontak nos. Nos ta hasi servisionan di catering, nos ta hasi servisionan di waitering tambe. Anto i mas ku klaro si kier mas informashon personal just DM, DM nos ta nos ta kontestá i si tin negoshinan ku ta skuchando, anto nan lo ker haña un presentashon di mas informashon over di nos, feel free to do so. Nos ta more than willing, nos kier ta efo, nos kier krea awareness, konsientisashon over di persona ku limitashon, pero mas bien djis pa nos foster un society. Thank you so much. No, danki na abo. Danki pa e espasio. Si, I mean, mi ta, mi ta, mi ta echt kere den, den esaki. So, mi ta contento cu mi por a haña abri buncha sabra mainta pa touch e topico aki. Ora cu mi wak e tema di e aña aki pa e fecha di, di Dia di Disabilidad, mi ta hopi consciente cu tin algo nobo eyfo cu ta contribuyendo na esaki. Anto ku lo ta nice pa hende skucha kon ku esaki ta siti Sí, i e mester kuminsá entre nos fundashonnan mes. Sí. Dus mi tin ègt e e e e intenshon di keda kolaborá ku diferente otro fundashon pasobra esei esei ta loke bo ta krea. Bo no por bai expect ku e sosiedat ta bai hasi esei anto abo komo fundashon no ta traha hunto. Awe mes SVGA Nan tin nan nan fun walk ku ta pa personanan ku limitashon pa pa en en konmemorashon ku e selebrashon di otro siman. Dus nos komo Trampolin pa Trabou, Sonrisa, Ambiente Nobo tambe lo ta partisipando durante nan nan fun walk awe tardi. Dus asina ta, asina ta. Nos tin ku traha huntu. Sigur ku si. Thank you so much. Si bo a skucha e episode aki towards the end of e e konversashon aki towards the end, un djis bo por haña la bek riba Facebook y YouTube di Cool FM y di Sincerely Carolina. Anto otro siman bo lo por haña la bek riba. Bo favorite podcasting platform, sea sea ta Spotify, Apple Podcasts or whichever one bo ta use. Manera Jereen a menciona, bo por haña Trampolin pa Trabou riba social media, One of a Kind Cafe tambe. Anto boso por reach out si boso ta interesa pa wak con boso tambe por participa na crea un workforce inclusivo. Jereen, anything else you wanna leave us with before we close out? No, djis hopi danki anto agradecido. Thank you for that. So, mi ta spera cu boso a siña algo nobo of por ta haña un perspectiva nobo awe riba, ya, un di e topiconan cu a worde menciona. Mi ta spera cu boso por para keto na e posibilidadnan eigenlijk cu tin na Aruba mes, pa ta un comunidad mas inclusivo, sea si bo ta contribui door di participa na un di e actividadnan, door di bay restaurant, pero tambe manera Jorena a menciona, door di haci uso di e diferente servicionan cu nan tini. Dus por ta bo no tin un compania cu bo por hire un persona, pero bo mester catering pa un party of un celebration, esey ta un bon manera tambe cu bo por contribui na esaki. So. Yes, mi djis kier bisa boso esaki, anto mi ta spera ku again boso ta sinti motivá pa pa kier ta parti di e kambio. Mi kier bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about, pero tambe pa ta kier ta parti di trese informashon dilanti pa lokual ku ta responsabilidat sosial. So I appreciate you for that. Mi kier a bisa danki na Purina, danki na La Roche-Posay y na Total. I appreciate you so much. Anto of course na Cool FM pa e espacio aki. Also, mañan lo tin un special episode di Stima un Autista. Mi sa cu nan ta tin un short hiatus. Byron has been really busy with school. E ta den su ultimo aña di APE. Pero mañan e lo tei cu un episodio over di parent support y e parent support group di Fundacion Autismo Aruba. Si bo no conoce e parent support group aki, lo tin un sesion mas pa e resto di aña aki cu lo ta djaluna dia ocho di december. Subi nos Facebook page of nos Instagram y sign up pa e e session aki si bo ta un mayor of un caregiver cu bo ta sinti cu bo kier connect cu other parents or other caregivers nan y haña informacion. So. Anyways, bon weekend. Esunnan ku ta bai shop awe atrobe, mi kier a djis kòrda boso pa ta nice ku retail workers. Anto, yes, be patient, have patience. Anto excited pa luna di december. Alright, see you next week. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Ricibi mas y paga menos hunto cu Total Savings. Probecha di un interes rebaha y pago mensual mas abou den luna di september y october. Haci un prestamo di dies, diesinco, binti of te cu binticinco mil florin, cuminsando na pagonan mensual di solamente treshen y un florin. Y caminda abo por spaar te cu 4000 florin cu bo prestamo. Pa mas informacion tuma contacto cu bo loan officer na cinco nuebe cuater, 21 67 of bishita Total dot away. Cumpli bo metanan y spaar hunto cu Total. Total Day! Your finances, total control.